turacari mu kwezi kwa gitugutu, ukwezi kwibutsa abarundi ibihe bibi igihugu caciyemo. Uko umwaka utashe itariki 13 gitugutu, turi bukigandagurwa ry'umuganwa Rudoviko Rwagasore, incungu yo kwikukira ku Burundi. Itariki 21 gitugutu naho, twibuka igandagurwa rya President Melchior Ndadaye, incungu yo guharanira intwaro rusangi mu Burundi. Naho ivyo vyabaye vyateye agahinda abarundi muri rusangi, mu bijanye no guharanira agateka k'abakenyezi mu vya politike, harabaye intambwe yabaye nk'isema abarundikazi babandanirije ko kugira babandanye guharanira agateka kabo mu vyerekeye intwaro y'igihugu. Mu matora yabaye mu mwaka w'1961 niho hatogwa umukenyezi wa mbere mu nama nshingamateka. Ikibabaje nuko uwo mukenyezi atashoboye kwicara mu ntebe yari yatorewe, kuko inyuma y'igandagurwa ry'umuganwa Rudoviko Rwagasore, abo bari bafatanije urugamba rwo guharanira intahe yo kwikukira baciye bamukumira, kuko babona ko hataragera ko umukenyezi afata icicaro mu bibanza bifatirwamo ingingo zihambaye z'igihugu. Ivyo vyabaye nko guhemukira umuganwa Rudoviko Rwagasore, we yari yarategereye ko abakenyezi bafise uruhara rudasanzwe mu guharanira intahe yo kwikukira no guteza imbere intwaro ibereye mu Burundi. Naco gituma yari yarasabye ishirahamwe mpuzamakungu ONU ko yorekurira abakenyezi gutora no kwitoza mu bibanza vya politike, mu gihe vyari nk'indoto mu bihugu bitari bike. Nigihe uwo mukenyezi akiriho, akaba gishobora kutugira inama no kuducira umugani, twagira tumukezi, kuko yabaye intwari mu gusenya uruhome rwabuze abakenyezi kwitaho ibijanye n'intwaro y'igihugu. Tugarutse ku ncungu y'intwari ibereye mu Burundi, President Melchior Ndadaye turamwibukira cane kwigenwa ry'umukenyezi wa mbere mu kibanza c'umushikiranganje wa mbere, na cane cane ko uwo mukenyezi batari basangiye umugwi wa politike. Turamwibukira kandi kwigenwa ry'umukenyezi wa mbere mu kibanza ca buramatari w'intara. Umuhari n'amahoro urashima cane izo ncungu z'Uburundi zatumye umukenyezi atera intambwe, abaharanira agateka k'umukenyezi mu vya politike bubakiye ko mu rugamba babandanije, ugatera kama abo bose bari mu bibanza bifata ingingo gutera intambwe, bagura imbibe z'uruhara rw'abakenyezi muri politike mu nzego zose, kugira bisanzure mu burenganzira buhabwa amategeko y'igihugu na mpuzamakungu, n'Uburundi bwateye kw'igikumu atagahato. Aho twovuga nk'amasezerano yo kurwanya ico cose gikumira umukenyezi, Convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes, CDF mu mfunyafunyo. Nk'uko umuhisi Thomas Sankara yigeze kubivuga, ubwigenge nyabwo bw'umukenyezi n'ubumuzeza amabanga. Umuhari n'amahoro ntukekeranya ko uko umukenyezi ashingwa amabanga mu gihugu akayarangura atankomanzi, niko n'igihugu gitera intambwe mu gutsimbataza amahoro n'iterambere.